Dwi ar lannau Afon sy'n ymestyn ar hyd 30 milltir o harddwch y canolbarth heddiw, ond nid dŵr y dyfu sy'n llifo drwy'r dafarn nesaf yma. Nid neffell o'r Afon, mae pentref Pennal, sy'n enwog am fod yn leoliad i Owain Tudur ysgrifennu'r llythyr at Brenin Ffrainc, llythyr Pennal. A dwi'n mynd i ysgrifennu llythyr fy hun heddi, ond llythyr cariad tro yma, at ein tafarn y mis, Glan yr Afon, Pennal. Meirion, chi ydi cadeirydd y pwyllgor sy'n bellach yn rhedeg y dafarn fel tafarn cymunedol. Soniwch chydig am sut chi'n cyrraedd y pwynt yma. Wel, di cychwyn nôl yn Tachwedd 21 i ddweud y gwir. Oedd eisiau codi lot o arian? Oedd eisiau codi 250,000, ond dyn ni wedi gwerthu siars allan i America, i Sbaen, a draws y byd, a wedi cael lot o help efo Matthew Rhys. O'n i'n mynd i ddweud gadwch chi fach o help, beth yw'r cysylltiad Matthew Rhys a'r pentre yma? Wel, tad Matthew Rhys wedi cael ei enni mewn ffarm marchlin yn yr ardal. Mae'n y barti o hyd yn Glan yr Afon. Mae'r dafarn wedi ennill gwobr o'n i'n gweld plac tu allan. Wel, dyn ni wedi ennill sawl gwobr, ddweud gwir. Plunket Foundation am defnyddio bwyd lleol, a lawr yn y Senedd Caerdydd, ennill tafarn gorau Cymru. Wel, iechyd da i chi a iechyd da i Glan yr Afon. Diolch, Andrew. Diolch. Aled, chi wedi byw yn y pentre yma erioed, a mae yna dipyn o hanes i'r lle yma. Oes hanes yn mynd nôl at y Rhufeiniaid, i ddeud y gwir. Ambell i berson eitha enwog ydi byw yn Pennal dros y blynyddoedd. Lleici Llwyd, Owain Tudur wedi bod yma, wrth gwrs. Da ni'n gwybod bod Owain Tudur wedi bod yma. Yn 1406, mae wedi arwyddo'r llythyr yn ystod y garawys am Pennal. Wrth gwrs. A'r sêl fawr arno fo. Ond yn anffodus, mae o'n Ffrainc. Mae eisiau cael y llythyr ar ôl o Paris i Pennal. Iechyd da i hwnna. Iechyd da, iechyd da. Alwyn, chi'n un o ffyddloniaid y bar yma ac yn ffarmon lleol. Pa mor bwysig oedd i bod y Glan yr Afon yn aros ar agor? Fydda i yn tybio bod ysgol a tafarn yn galon y pentre, y gymuned, y hengach i gyd. Achos heb y dafarn, felly pa mor aml sy'ch chi'n gweld y bobl yma? Yn sicr, mae rhywun yn picio fewn oherwydd bod chi'n gwybod bod yna groeso a bod yna gymuned yma. Ieboi! Gwenan, ti wedi dod ar teulu i gyd fan hyn, ydyw e'n le? Da i dod ar plant? Yndi, mae'n gret. Mae'r plant wrth i bodd yma. Mae nhw'n... y bwyd yn gret yma iddyn nhw, a mae digon o le yn yr ardd tu allan iddyn nhw chwarae. Oes chi'n cael peint bach fan hyn yn yr haul, be gewch chi well? Ddim byd gwell. Pnawn di Gwener, y boys carw'r llwch lawr. Ie, ti'n eisiau mynd i'n lle arall, rili, nag oed. Felly, yn y haul, top job. Be sy'n nid y dafarn yma mor arbennig i ti? Cymdeithasu efo ffrindiau. Os ydych gwell na cwrdd efo criw ffrindiau ar ryw nos Wener bach. O'n bwysig iawn i bobl lleol, sef dafarn yma. Ddim yn dda iawn na fe. Ond mae dafarn ffantastig i weld. Wel, mae rhaid dechrau. O'n i bai tafarn sy'n na ddim byd yn pentre. A dyma ni, mae'r amser wedi dod i gyflwyno tancard tafarn y mis Heno S4C i'r Glan yr Afon, Pennal! Ma'r music techno wedi mynd, a'r dubstep yn y mynd. Ie, ma'r Cymru nôl ar dros gan i Glan. Ar i gwe, ni'n bel o nawn. Ie, bel o nawn. O, ma' boes o wlad i gyd yn bel o nawn. Ma'r contractor wedi dod, diolch i Dduw am bel o cor. Ma' boes o wlad i gyd yn bel o nawn. Ni'n bel o nawn. Contractor wedi dod, diolch i Dduw am bel o cor. Ma' boes o wlad i gyd yn bel o nawr. Ie, ma' boes o wlad flat out yn bel o nawr. Ac mae'n gwrthing achan, iechyd da i'r Glan yr Afon, nawr te. Na beth yw tafarn, ie boi.